Юхӑннӑ ҫуртра нуша ҫине нуша тупӑнсах тӑрать. Пӗрмай нӳрӗк тӑнисӗр пуҫне ытти йывӑрлӑхӗ те сахал мар. Чантӑр ялӗнчи нумай хваттерлӗ пӗртен-пӗр пӳртре пурӑнакансем канализаци тытӑмӗ час-час ҫӗмӗрӗлнипе нушаланаҫҫӗ. Пирӗн инкек никама та хумхантармасть, хамӑрпа хамӑр пурӑнатпӑр теҫҫӗ ҫынсем. Хушӑран каяш тыткӑнне лекекенсем патне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе курчӗ. Пӗрремӗш хутра пурӑнакан Сильва Игнатьева ҫӑвӑнмалли пӳлӗмре пухӑнакан шыва урама йӑтать. Ҫак ӗҫ кун йӗркине кӗнӗренпе эрне те иртрӗ тет хӗрарӑм. Ҫӳлти кӳршисем чӳхенсенех алла алтӑрпа витре тытмалла. Икӗ хутлӑ вунултӑ хваттерлӗ ҫак ҫуртшӑн яваплӑ компани ҫук. Ҫӑмӑллӑхсемшӗн тӳрреммӗн тӳлеҫҫӗ пулсан ҫурт-йӗре пӑхса тӑнӑшӑн никам та укҫа пуҫтармасть вӗсенчен. Кунта пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, каяш шывсем пӗрмай хваттере юхса тухса путвалта тулса аптӑратаҫҫӗ. Канализаци тытӑмӗ ҫакнашкал мыскара час-час кӑларса тӑратнипе, ӑна тасатма тӑкаклӑ пулнипе пире никам та хӑй хӳттине илмест пулӗ, тесе шутлаҫҫӗ ҫынсем. Хамӑр ӗнтӗ укҫа пуҫтаратпӑр та, укҫине пуҫтаран та пӗр машин, виҫ машин илсе каҫ те вӑл пире вӑл пӗр уйӑхла та ҫитмест вӑл. Унта ями соцсем та глубокий мар тетпен унта тулса ларать. Ҫурт ҫывӑхӗнче те подъезда кӗрсен те йывӑр шӑршӑ. Ҫынсем ҫакна мӗнле чӑтса пурӑнни тӗлӗнтерет. Ачасемпе пурӑнатпӑр, йывӑртарах, шӑршлӑ, выляма ҫук. Пурӑнасса вара ҫуртра тӗрлӗ ӳсӗмрисем пурӑнаҫҫӗ. Ваттисем те, нумай ачаллӑ ҫемьесем те. Каяш ниҫта каяйми пулса путвалта тулсан, хваттерсене кӗрсен пуринчен те ытларах пӗчӗккисем чирлеҫҫӗ. Тухтӑрсем ҫакна усал шӗвек витӗм кӳнине калаҫҫӗ. Пурӑнма юрӑхсӑррисен йышӗнчи ҫурт пӑрӑхӗсем те юхӑннӑ. Килсенчи тасамарлӑха уҫласа кӑларнӑ пулсан путвал ҫаплипех тулли. Ӑна тасатма укҫа-тенкине те ҫитереес ҫук теҫҫӗ. Хӑйсен ыйтӑвӗпе тӗп хулари Мускав район администрацине халиччен те ҫитнӗ Чантӑрти нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакансем. Эпир те вӗсен шухӑшне пӗлес терӗмӗр. Ҫак пӳртӗнче эп каласшӑн вунултӑ хваттер. Ҫичӗ хваттерӗ муниципальнӑй шутланса тӑраҫҫӗ. Вӑл 42% яхӑн пулать. Ҫак аварине юсас тесе спецавтохозяйство на пӗлтернӗ. Вӗсем машинпа килсе паян канализационный ямине тасатаҫ. Аварийный бригадӑсене тоже ҫав информацие илсе ҫитернӗ вӗсем патне. Аварийный бригада паян килсе трубисене ремонт тӑвать. Администрацире сӑмах панӑ пекех, чӑннипех те Чантӑра каяш турттаракан машинӑсем пынӑ. Анчах йывӑрлӑхӗ тата та анлӑрах пулни ҫиеле тухнӑ. Халӗ вӗҫне-хӗрне шыраҫҫӗ. Ялти иккӗмӗш Чантӑр урамӗнчи пӗрремӗш ҫурта пурӑнма юрӑхсӑррисен йышне кӗртнӗ. 2024 ҫулта пӳрте пӑсмалли графика кӗртсе ҫынсене тӑватӑ ҫулта ҫӗнӗ ҫӗре куҫармалла. Унччен вара тасалӑхра та канлӗхре пурӑнас тесен ҫурт-йӗре пӑхса тӑрас йӗркене улӑштармаллах. Раштавӑн вунулттӑмӗшӗнче пуху пулать. Пуху ыйтӑвӗсенчен пӗри управляющи компанине суйлав ыйтуӗ. Председатель пӳрчӗн тоже ыйтусем тӑраҫҫӗ ҫавӑн пек япаласем. Ҫак нумай хваттерлӗ пӳрт вӑл пирӗн аварийный. Пока вӗсене расселять тӑватчен управляющи компани суйланать пуль-ха тесе ӗмӗтленетпӗр. Капла ҫурт-йӗре пӑхса тӑнӑшӑн хывакан укҫапах кулленхи йывӑрлӑхсене татса парса пыма пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Святослав Петров, Вадим Владимиров.